Ja, så får jeg bjøde velkommen til en ene nødja sending fra profetiske røttene. Og evne i hesaper er støen i Europa anno 2016. Just i hesen døven kommer en fløymer av flottom inn i Europa, USA, og vi vil ikke ha seg mekan til avår. Løye, alt du sen, utan iva negtare flotta folk, men det tidsist eisene som om neg ung ISIS viasfolk i midlertar. Flere land om okkara leier oppliva eit nutsle av terrorisme, og i en skala og i vil ikkje avur heva oppliva etla sa mekan til. Folkene og i koma de fleste av de muslimar, vi ødlund til viffere som tenu ein av heva oppa godt og ønt. Eitt vi hefur verið sera á undrunarvert hvað það ber til að að sera størst tala ungu mannum koma, já og í nekkum fyrir einsamallur og það sera ágangandi æsa. Já eins og þær vöru og í miðestru, mann allanum vera að fóa miðestur hér til eðla hvað. Hvað flutja það svo í hela tíðju? Eðla það en annur agenda? Europa fær sjálftu det að kjenna þann svíja, þann torsta og það hefur kritisera Israel fyrir og í aðra tutsjur. Nú sleppa við sjálfu að rauna þann hælevæi. Í roknu við að hann verið herskjinn að svölja. Íslam flaumur inn yfir Europa. Þetta just sama ideologíin og hefur gjort Israel rétt af blái og terrorismu og í hálfjersar. Bussar, skólar, matstofur hafa verið sprongt í luftuna og Jerusalem og Tel Aviv daglega gegn öll þessi ár. Nú svo tugin kom til Europa. Nokkur sérkön og að nýja verið terrorismu, svo þú Israel, men hvossi hefur umheimurinn særlega vesturlensku landinu reagera, sera negativt. Kortuna hefur Israel og jötisju staturinn best gjörst það som ekkvart annað land hei gjørst, nevnilega vartse. Íslam ikkje ein fria religión, men ein hætarsreligión. Rokna verið við að umlæg 270 miljónu mennesku brutalt drípin gjögnun hese 1400 árni henda religiónu verið til. Hett øyli töl og 80 að finnst þeir að runna kalt om að eftir ritjunum og öllum rættugsandi mennesjum og vilja okkar demokratisku London vel. Krefa hefur verið frá palestinensarum og muslimum að þær vilja hafa Jerusalem. Ikki bært heldina, men allan búi. Vesturheimur heldur ikki að neka for gjörstur í hesu. Sjálfandi ægir Israel að gera það og her við underskrifa svo en egna deyadóm. Never again, sýr Israel. Fyrir Israel og hessa sera luttlu tjá og í einast telur 8 miljónur það ein spurningur að yfirlifa. Þeir hafa ongærast þenni að færa, ongi annar land vil hafa þeir, ongi, ikki ætt. Spennandi verið að suttja úr ljósunum af hessum París fyrir að vera dældur í tvei, ta nú fransar fyrir að gera krjá upp að ætla að ta nú svíjar og nú danir fyrir að gera kræf og på að Stockholm og Kjöpmannhavn vera dældur í tvei. Og í en svenska muslimskan höfsta, ætla danska muslimskan höfsta. Spennandi vera að suttja þetta, hví ekki, hætti just það og somaland hafa kraft af Israel. Læt jag ta upp om fralse. Íslam kennir ekki orðu fralse, og Íslam til einu hverja tói óman fyrir allar lögur á hans land. Íslam mestur undergefelse. Europa fyrir að undergefa sig eina sera önda kjúandi ideologi. Ikki minst kvinnunar koma að kjenna svíjan. Livs, svo spyrst. Higg upp, kjött kemur hann som koma skal í Jesus Kristus. Setið á aðlita hann og gefðu lúið til hans. Vi suttjast.